יעצט האלט מען דף ד' עמוד א', די צוויי פינטלעך, חוץ ממנחת חוטא און מנחת קנאות, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, למען די חודש'ליכע sponsor רבי אלי קרויט לעילוי נשמת זיין טאטע רבי צבי דוד שמעון ברב אליהו חיים עליו השלום. ירושלים עיר הקודש. לאמיר גיין. אונז האבן געלערנט אין די משנה, אלע מנחות וואס מ'האט געמאכט קמיצה שלא לשמן איז כשר, אבער דער בעל הבית האט נישט יוצא געווען, ער דארף נאך ברענגען א צווייטע. די exception to the rule was, חוץ ביי מנחת חוטא און מנחת קנאות וואס דארטן טאמער האט מען נישט געמאכט די קמיצה לשמן, איז נישט נאר מען האט נישט יוצא געווען, נאר ס'איז פסול לגמרי all the way. זאגט די גמרא בשלמא מנחת חוטא אז ס'ווערט פסול right away מיט א מחשבה שלא לשמה, ווייל חטאת קרייה רחמנא, די תורה רופט עס אן חטאת, אזוי ווי שטייט אין פסוק לא ישם עליה שמן ולא יתן עליה לבונה כי חטאת היא וגומר, און ממילא אזוי ווי א חטאת ווערט פסול מיט א all the way מיט א מחשבה שלא לשמה, אזוי ווי די גמרא האט שוין געלערנט אין מסכת זבחים דף ז עמוד ב' דף ח עמוד ב', מען לערנט עס ארויס פון א פסוק, אזוי אויך די זעלבע זאך ביי א חוטא. אבער אלא מנחת קנאות וואס מען זעט נישט אין די תורה זאל הייסן א חטאת, מנלן וויאזוי ווייסט מען אז ס'ווערט פסול completely אויב ס'איז געווען שלא לשמה? זאגט די גמרא דהא תנא דתנא תנא קמיה דרב נחמן, ווייל ס'איז געווען א תנא, א תנא ווען מ'זאגט א דתנא תנא מיינט איינער וואס איז געווען א בקי אין משניות און אין משנות, ער האט געקענט בעל פה, מ'האט דאך דאמאלס געלערנט בעל פה, איז געווען א מומחה וואס איינער וואס האט געהאט א גוטע memory, ער האט פארגעלערנט פאר רב נחמן אין בית מדרש אז מנחת קנאות מותרה נדבה, א מענטש וואס האט אפגעשיידט געלט פאר א מנחת סוטה, און ס'איז געווען, לאמיר זאגן די קרבן האט געקאסט seventy five און ער האט אוועקגעלייגט א הונדרעטער, ס'האט איבערגעבליבן אביסל געלט, נעמט מען פון די עקסטרע געלט און מ'קויפט דערפון א עולה פאר נדבת ציבור ביי קיץ המזבח ווען די מזבח איז ליידיג. אמר ליה האט ר' נחמן געזאגט צו די תנא, שפיר קאמרת דו זאגסט זייער גוט ווייל למעשה מזכרת עון כתיב ביה ביי די מנחת קנאות ווערט דערמאנט עון, ובחטאת כתיב שטייט אויך די ווארט עון, ווייל ס'שטייט אין פסוק ביי די חטאת ואותה נתן לכם לתת את עון העדה, די פסוק רעדט דארטן וועגן די שעיר חטאת וואס מ'האט געברענגט ביי די אכטע טאג פון די מילואים. אויב אזוי לערנט מען ארויס פון א גזירה שווה פון עון עון וואס שטייט ביי די צוויי פלעצער, אז מנחת קנאות איז similar צו די דין פון א קרבן חטאת. מה חטאת אזוי ווי ביי א חטאת מותרה נדבה ווען ס'בלייבט איבער געלט ווערט עס א נדבה, מ'לערנט עס ארויס ווייל ס'שטייט אין פסוק ביי די בדק הבית ווען יהוידע הכהן האט הכהן גדול האט געבויט די בית המקדש בשעת יהואש איז געווען די קעניג שטייט אין פסוק כסף אשם וכסף חטאות לא יובא בית השם, מ'זאל נישט ברענגען די געלט פון די אשם און די חטאות פאר די בית השם נאר וואס דען לכהנים יהי', so מ'קען נישט לערנען פשוט פשט אין די פסוק ווייל געלט וואס מ'האט געברענגט פאר קרבנות קען מען זיכער נישט געבן פאר א כהן אין טאש אריין, it's not pocket money to go on vacation. נאר וואס דען, די כסף אשם און כסף חטאות מיינט די געלט וואס איז איבערגעבליבן פון די קרבנות, לא יובא בית השם גייט מען נישט ברענגן פאר בדק הבית, וואס דען, נאר פאר כהנים י, אז מ'וועט נוצן א זאך וואס די כהנים גייען האבן א benefit דערפון, זיי גייען האבן א הנאה, וואס גייען זיי האבן א benefit? מ'וועט קויפן א קרבן עולה, און פון א קרבן עולה האט די כהן די benefit צו האבן די פעל. אבער אף מנחת קנאות מותרה נדבה, אויב אזוי א מנחת קנאות איז אויך די עקסטרע געלט פאר א נדבה, און קען איך שוין ארויסלערנען פון א גזירה שווה לגבי די פסול פון שלא לשמה, אז די מנחת קנאות איז אויך עיקר חטאת, אז די מנחת קנאות איז אזוי ווי די חטאת. מה חטאת פסולה שלא לשמה, אזוי ווי ביי א חטאת מיט א מחשבה שלא לשמה, it's completely discarded, completely disqualified, ס'איז פסול אינגאנצן, אף מנחת קנאות פסולה שלא לשמה. פרעגט די גמרא, אלא מעתה אויב דו לערנסט ארויס פון די גזירה שווה, זאל אויך זיין די הלכה אשם יהא פסול שלא לשמו, זאל א אשם שלא לשמו אויך זיין פסול לגמרי, פארוואס? דגמר עון עון מחטאת, שטייט אויך עון ביי א אשם, ולא ידע ואשם ואשם ונשא עוונו, שטייט די ווארט עון ביי א קרבן חטאת, און אזוי ווי א חטאת איז פסול שלא לשמה, זאל די אשם אויך ווערן פסול שלא לשמו. און אין די משנה אין זבחים שטייט אז א אשם ווערט נישט פסול מיט א מחשבה שלא לשמו, נאר עס איז נישט עולה לשם חובה, ס'ווערט נישט פסול. אויב אזוי פארוואס איז די אשם separate? זאגט די גמרא דנן מ'לערנט ארויס די עון מעון, ואין דנין עוונו מעון, ס'איז נישט די exact זעלבע ווערטער קען איך נישט ארויסלערנען די גזירה שווה, דווקא טאמער ס'איז exactly די זעלבע ווארט לערן איך ארויס איינס פון צווייטן נישט טאמער ס'איז אנדערע סארט ווערטער. פרעגט די גמרא מאי נפקא מינה פארוואס זאל זיין א חילוק צווישן עון און עוונו? והא תנא דבי רבי ישמעאל, זיי האבן געלערנט א ברייתא אין בית מדרש פון רבי ישמעאל, שטייט אין פסוק ושב הכהן, א צווייטע פסוק שטייט ובא הכהן, now, מ'זאגט אז there's no, he doesn't know if he's coming or going, אבער ס'איז אנדערע לשונות, אבער מ'לערנט ארויס זו היא שיבה זו היא ביאה ס'איז די זעלבע זאך, even though ס'איז אנדערע ווערטער, ביידע רעדן וועגן אריינקומען אין די הויז, קומען און גיין, קען איך נאך אלץ נוצן די גזירה שווה even though מ'נוצט אנדערע לשונות. זעהן מיר אין די ברייתא מ'קען לערנען א גזירה שווה צווישן צוויי ווערטער אפילו they're not exactly similar, נאר די main זאך איז די פשט איז גלייך. אויב אזוי פארוואס זאל מען נישט זאגן ביי עוונו פון עון קען מען אויך ארויסלערנען און די אשם זאל זיין פסול מיט א מחשבה שלא לשמו, איי ס'נישט די זעלבע ווארט? it's good enough, it's close enough. ועוד און נאך איז שווער, אויב מען גייט זאגן אז מען לערנט נישט ארויס עוונו פון עוון, ליגמר זאל מען ארויסלערנען עוונו עוונו מעוון, די שמיעת הקול. שמיעת הקול מיינט מען א קרבן עולה ויורד פון שביעת העדות. so דאס הייסט אז איינער מאנט א חבר, קום טו מיך א טובה זאג עדות אז איינער איז מיר שולדיג געלט. זאגט ער איך ווייס נישט וואס דו רעדסט, איך ווייס נישט, איך ווייס נישט, איך האב נישט וואס עדות צו זאגן. זאגט ער איך הייס דיך שווערן אויף דעם. און ער שווערט. און נאכדעם וויל ער תשובה טון, דארף ער ברענגען א certain קרבן, א קרבן חטאת, based on his financial status, וויפיל ער קען afford ן. דער שבועה איז known אין די גמרא אלס שמיעת הקול, די פסוק זאגט, ונפש כי תחטא ושמעה קול אלה, טאמער די קול פון די תובע וואס באשווערט אים צו קומען עדות זאגן פאר אים, והוא עדו ראה ידע און ער ווייסט וואס ער וויל, ער ווייסט עדות צו זאגן, אם לא יגיד ונשא עוונו. so דער קרבן חטאת איז די שמיעת הקול, ווערט פסול מיט א מחשבה שלא לשמה, אזוי ווי א קרבן חטאת. און דארטן, דכתיב דארט שטייט אין פסוק אם לא יגיד ונשא עוונו. אויב אזוי לערן ארויס פון די גזירה שווה אז א אשם זאל ווערן פסול מיט א מחשבה שלא לשמה. so די גמרא accept די טענה, און ער זאגט אז באמת קען מען נישט ארויסלערנען די פסול פון שלא לשמה פון די גזירה שווה פון חטאת. אלא נאר וואס דען גיי איך מוזן זאגן כי גמירי גזירה שווה, ווען לערנט מען ארויס א גזירה שווה פון חטאת, למותר נדבה הוא דגמירי. מען לערנט עס ארויס נאר ארויסצולערנען די דין אז די עקסטרע געלט זאל גיין לנדבה, נישט לגבי די פסול פון שלא לשמה. קומט אויס איך נוץ די גזירה שווה סיי ארויסלערנען די מנחת קנאות פון חטאת און סיי א אשם פון חטאת, אבער exclusively נאר לגבי די פרט אז די מוסר הקרבן וועט גיין צו א נדבה, נישט לגבי די פרט אז שלא לשמה וועט עס זיין פסול בדיעבד. וכי תימא אפשר זאל מען זאגן אין גזירה שווה למחצה, אויב אזוי קען איך ארויסלערנען פון א גזירה שווה פון עוון עוון אפילו אויף די פסול פון שלא לשמה, וועל איך דיר זאגן גלי רחמנא גבי חטאת, די תורה האט אונז געוויזן ביי קרבן חטאת, איך קען נישט ארויסלערנען די שלא לשמה מחטאת, ס'איז exclusive ביי חטאת, ווייל שטייט אין פסוק ושחט אותה לחטאת, ס'שטייט לגבי די חטאת יחיד, אין מסכת זבחים נעמט מען ארויס פון די לחטאת אז מ'דארף שעכטן די קרבן לשם חטאת, דא נוצט די גמרא די ווארט אותה אז ס'קומט ממעט צו זיין אז די פסול פון שלא לשמה גייט אן נאר exclusively ביי א קרבן חטאת, אותה, די חטאת לשמה כשרה שלא לשמה פסולה, אבל כל קדשים אלע אנדערע קרבנות בין לשמן ובין שלא לשמן, סיי טאמער מ'האט אינזין געהאט לשמן סיי שלא לשמן וועט עס אויך זיין כשר. קומט אויס די מיעוט פון אותה האלט דיך צוריק פון ארויסלערנען די גזירה שווה פון חטאת די פסול פון שלא לשמה סיי לגבי די אשם סיי לגבי די מנחת קנאות. אבער לויט דעם וואלט מען דארף זאגן לגבי די מנחת חוטא זאל מען אויך נישט קענען ארויסלערנען אז ס'איז פסול מיט א מחשבה שלא לשמה ווייל די תורה רופט עס אן חטאת. פארוואס נישט? ווייל די תורה האט ממעט געווען מיט די מיעוט וואס שטייט ביי די קרבן חטאת אז איך קען נישט ארויסלערנען פון חטאת אויף א any אנדערע קרבן אז שלא לשמה זאל פסל'ען. so we're back to square one. וואס איז די מקור פון די משנה לגבי די צוויי חטאות? ווייל ס'איז אז דא אזוי ווי א cap אויף די דין פון חטאת שלא לשמה, א special פסוק, ס'איז exclusive פאר די קרבן חטאת, איך קען נישט include ן אין דעם אויך פאר אנדערע קרבנות. וואס איז די מקור לגבי א מנחת חטאת און מנחת קנאות אז זאל זיין פסול לגמרי טאמער ס'איז געווען שלא לשמה? so רבי דוד שמואל, breaking news, האט געקויפט א די צווייטע באנד פון רבי אברהם גאנאכאווסקי, so we're gonna have something to hear פון דעם פון רבי אברהם. so ברענגט ער דארטן אז ער האט דערציילט פאר איינער פון זיינע נאנטע מענטשן אז ס'איז אנגעקומען א אינגערמאן א תלמיד מ'האט אים אויפגענומען אלס א דיין אין עפעס א בית הוראה, ער איז געקומען צו רבי אברהם זיין רבי זאל אים געבן א ברכה ער זאל מצליח זיין, האט רבי אברהם געזאגט דער אייבערשטער זאל העלפן ס'זאל נישט געשען קיין מכשול און ער זאל מצליח זיין אין זיינע פסקים, האט דער רבי אברהם געזאגט צו די זיין מקורב וואס איז געווען לעבן אים אז ער איז מקנא די אינגערמאן וואס האט יעצט באקומען הוראה. זאגט ער וואס איז? זאגט ער ביז יעצט איז געווען שאלות וואס מ'האט אים געפרעגט האט ער געוואוסט, ס'איז געווען שאלות וואס ער האט נישט געוואוסט צו ענטפערן, יעצט איינמאל ער מ'האט אים אויפגענומען אלס אפיציעלער דיין דארף ער שוין אלעס וויסן, ער גייט וויסן אלע תשובות every question, און עס איז געווען אביסל מיט א sarcastic אביסל, ווייל אמאל איז א מענטש האט א certain position דארף ער ווייזן אה ער קען די גאנצע תורה ס'איז נישטא קיין זאך וואס ער ווייסט נישט ער מוז ענטפערן יעדע שאלה, so ער האט א חוזק געמאכט אה ער גייט ער קען שוין וויסן אלע ענטפערס איך ווייס נאכנישט אלע ענטפערס. so אמאל איז רבי יצחק טוביה ווייס ווען ער איז נאך געווען דיין אין אנטווערפן, איז אמאל אנגעקומען א גרופע פון בחורים זיך צו פארהערן אויף יורה דעה חלק א'. אינמיטן האט איינער פון די בחורים געפרעגט א קשיא אין הלכות בשר בחלב, so רבי יצחק טוביה האט געשוויגן, דאס איז א גוטע קשיא, ער האט אריינגע ער האט געזוכט, ער האט געטרייט, ער איז געבליבן שטיל, ער האט געזאגט ס'איז א גוטע קשיא, און ער ווייסט נישט. האט ער געזאגט אז דאס איז א גוטע געלעגנהייט, איך וויל ווייזן די בחורים אז even though איך בין א עלטערע רב שוין, אז איך ווייס נישט די תשובה, נישט קיין פראבלעם, מען קען גיין ווייטער, ס'איז נישט געפערליך. נאר איך ווייס נישט טאמער ער האט טאקע נישט געוואוסט, צו ער האט געוואלט ארויסברענגען די lesson אז מען דארף זאגן אז מען ווייסט נישט. אויב מען דארף זאגן אז מען ווייסט נישט דארף מען זאגן אז מען ווייסט נישט. כ'ווייס א אינגערמאן האט געפרעגט די באבובער דיין ר' חיים יענקל טויבער וועגן א certain נייעם דיין, מען האט אויפגענומען ערגעץ א פרישע דיין, א אינגערמאנטשיק, האט ער געפרעגט טאמער מען קען זיך פארלאזן אויף זיין פסק. זאגט דער דיין ס'איז נישט קיין שום פראבלעם, זאגט ער איך קען אים גוט, ווען ער ווייסט נישט וועט ער זאגן ער ווייסט נישט, איך פיל רואיג, אויב ער האט די ענווה אז ער קען זאגן אז ער ווייסט נישט קענסטו אים פרעגן any שאלה, אזוי ווי מ'זאגט דא אין די גמרא, וואס מ'קען ארויס לערנען, לערנט מען ארויס, וואס מ'ווייסט נישט די מקור, ווייסט מען נישט, ס'איז נישט קיין פראבלעם, נישט אלעמאל וועט מען וויסן די מקור. זאגט די גמרא, אלא אויב אזוי, מנחת חוטא און מנחת קנאות וואס די משנה לערנט אונז די פסולין זענען פסול אינגאנצן שלא לשמן, מנלן וואס איז די מקור צו דעם? זאגט די גמרא אזוי, חטאת טעמא מאי, וואס איז די reason וואס די חטאת ווערט פסול שלא לשמה? משום דכתיב בה, ווייל ס'שטייט ביי די קרבן חטאת, חטאת היא. איז משמע ס'זאל זיין אזוי ווי ס'איז, און אויב עס געט change פאר anything else שלא לשם די קרבן חטאת, האסט אינזין געהאט א צווייטע קרבן גייט עס ווערן פסול. אויב אזוי פרעגט די גמרא, הני נמי דמנחת חוטא מנחת קנאות, הא כתיב בהו היא, שטייט אויך די ווארט היא, ביי די מנחת חוטא שטייט כי חטאת היא, ביי מנחת סוטה שטייט כי מנחת קנאות היא, ממילא ווערן זיי אויך פסול מיט א מחשבה שלא לשמן. פרעגט די גמרא אויב די ווארט איז היא, אשם נמי הא כתיב ביה אשם היא, שטייט אויך די ווארט היא, זאל מען זאגן אז א אשם ווערט אויך פסול שלא לשמו just like די היא וואס שטייט ביי קרבן חטאת. זאגט די גמרא ההיא די פסוק וואס שטייט ביי די אשם אשם היא לאחר הקטרת אימורין שטייט נאכדעם וואס מען האט שוין מקטיר געווען די אימורין אין other words די חלק וואס גייט אויף די מזבח די חלב די שתי הכליות די יותרת הכבד היא דכתיב שטייט עס דארטן ווייל די פסוק זאגט והקטיר אותם הכהן המזבחה אשה לה', אשם היא. so מקטיר זיין די אימורים אליינס, די actual מקטיר זיין איז נישט מעכב די קרבן. די עיקר כפרה איז ווען מען שפריצט די בלוט. אויב אזוי, קען מען נישט ארויסזען פון די פסוק אז אשם זאל זיין פסול מיט א מחשבה שלא לשמו. כדתניא, אזוי ווי אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, אבל אשם לא נאמר בו היא אלא לאחר הקטרת האימורין. נאר נאך מקטיר זיין די actual אימורין, אבער זאלסט וויסן, הוא עצמו, די אשם אליינס, שלא הוקטרו אימוריו כלל, לאמיר זאגן ס'איז טמא געווארן, לאמיר זאגן ס'איז פארלוירן געווארן, למעשה האט מען עס נישט מקטיר געווען, כשר איז עס כשר, אונז האבן געלערנט אין פסחים נ"ט עמוד ב', אפילו מען קען נישט מקטיר זיין די אימורים, מיט דעם אלעם איז די קרבן כשר, די rest פון די פלייש גייט מען עסן אזוי ווי די דין, פארוואס? ווייל די עיקר כפרה ווענדט זיך אין די עבודת הדם, נישט אין מקטיר זיין די אימורים. אויב אזוי קען איך נישט זאגן די פסוק קומט אונז לאזן הערן אז א אשם וואס איז געווארן פסול מיט א מחשבה שלא לשמו זאל זיין פסול אינגאנצן, ווייל אפילו טאמער ס'עט אפילו טאמער ס'עט פסול ווערן אפילו אפילו מ'עט מקטיר זיין די אימורים שלא לשמו עט עס זיין היות די מקטיר זיין די אימורים איז נישט מעכב די כפרה איז נישט מסתבר די קרבן זאל ווערן פסול אויב ס'איז געווען שלא לשמו. so די היא וואס שטייט ביי די אשם קומט אונז נישט זאגן צו פסל'ן שלא לשמו. so פרעגט די גמרא וואס דען וואס גייסטו טון דערמיט? ואלא היא למה לי וואס דארפסטו האבן די פסוק די ווארט היא? זאגט די גמרא לכדרב הונא אמר רב אזוי ווי רב הונא אמר רב וואס ער זאגט אשם שניתק לראי' ושחטו סתם כשר לשם עולה. א אשם וואס די בעל הבית האט באקומען א כפרה מיט א צווייטע, so די דין איז מ'גייט נישט מקריב זיין די original one, וואס דען מ'עט עס לאזן פאשען, ס'וועט באקומען א מום, נאכדעם וועט מען עס אויסלייזן. so לאמיר געדענקען, א קרבן אשם קען נישט קומען בנדבה, מ'גייט נישט מקריב זיין out of the generosity גייט מען נישט ברענגען א קרבן אשם. so ווען א מענטש איז מחויב געווארן א אשם און ער האט אפגעשיידט א קרבן, ער האט גענומען א בהמה דאס גייט זיין די אשם, און ס'איז פארלוירן געווארן, so בלית ברירה האט ער גענומען א צווייטע און ער האט דאס מקריב געווען, as we know Murphy's law, אזוי ווי מ'איז מקריב די צווייטע האט מען געטראפן די ערשטע, so דאס איז שוין א אשם שנתכפרו בעליו, די בעל הבית האט שוין געהאט זיין כפרה, מ'קען שוין נישט מקריב זיין די original קרבן אלס א אשם, אבער די דין ביי דעם גייט זיין. אז מען גייט עס לאזן פאשען ביז ס'וועט טרעפן א מום. נאר ביי א חטאת ווען דאס וואלט געשען, וואלט מען איינגעשפארט די חטאת אין א שטוב, אוועקגעווארפן די שליסל אור, געלאזט אויסגיין פאר הונגער, ס'איז געשטארבן אזוי ווי ס'איז, ווייל די הלכה איז הלכה למשה מסיני, אז חטאת שכיפרו בעליו איז גייט מען לאזן שטארבן. ביי א אשם איז די הלכה, כל שבחטאת מתה, ווען ס'וואלט געווען א חטאת, וואלט מען עס געלאזט שטארבן, דעמאלס ביי א אשם גייט מען עס לאזן פאשען. מען גייט נישט הרג'נען די בהמה, נאר מען וועט עס לאזן פאשען ביז ס'באקומט א מום, און נאכדעם וועט מען עס קענען אויסלייזן, מען וועט אריינלייגן די געלט אין די special boxes, די זעקס שופרות וואס מען האט דארטן געקויפט די עולת נדבה פאר די ציבור, ווען די מזבח איז געווען שטיל און was no action. so אויב אזוי, ס'איז ניתק לראי', די בעל הבית האט עס איבערגעגעבן פאר די פאסטוך שוין זאל פאשען די care נעמען פון די בהמה. אויב מען האט עס גע'שחט'ן נאכדעם אין די בית המקדש סתם. שלא לשם אשם, איז עס כשר אלץ א עולה. פארוואס? ווייל וואס וואלט מען געטון מיט די געלט נאכדעם וואס מען האט געטראפן א מום, מען האט עס פארקויפט, מען האט עס אויסגעלייזט, מען וואלט געקויפט א עולה דערפון. so אויב אזוי, טאמער מען האט יעצט מקריב געווען, anyway, בסתם, וועט מען עס לאזן האבן די דין פון א עולה. איז משמע פון רב הונא'ס ווערטער, דווקא אויב עס איז געווען ניתק, מען האט עס שוין געגעבן פאר די פאסטוך, מען האט שוין געגעבן פאר די פאסטוך, נעם עס פאשען, take care of it. דעמאלסט און דעמאלסט איז כשר פאר א עולה אויב מען האט עס גע'שחט'ן סתם, ווייל מען האט אויסגעריסן, we voided out, we X'd די נאמען אשם פון ווען מען האט עס געגעבן פאר די פאסטוך, און אז מען האט עס געגעבן פאר די פאסטוך ווערט עס א עולה. אבער אויב מען האט נאך נישט געגעבן פאר די פאסטוך, לא ניתק, ס'איז נאך נישט אויסגעריסן געווארן די שם אשם, לא גייט עס נישט זיין כשר פאר א עולה ווייל מען האט נישט אויסגעריסן די שם אשם, ס' float נאך אויף דעם א שם אשם. די הלכה לערן איך ארויס פון די ווארט היא. אמר קרא, אויף דעם זאגט די פסוק אשם היא, די ווארט היא דרשן איך בהווייתו יהא, ווי לאנג דו רייסט נישט אויס די נאמען אשם, האט עס ווייטער א דין אשם און ס'קען נישט חל זיין די נאמען עולה אויף דעם, דאס איז די הלכה וואס איך לערן ארויס פון די היא וואס שטייט ביי אשם. so האמיר א מקור אז א מנחת חוטא מנחת סוטה איז די דין שלא לשמן איז פסול לגמרי. אונז האבן געלערנט אין די משנה, אלע מנחות וואס מ'האט געמאכט קמיצה שלא לשמן זענען כשר, אבער דער בעל הבית האט נישט יוצא געווען לשם חובה. די exception to the rule איז געווען א מנחת חוטא און מנחת קנאות, אויב מ'האט געמאכט קמיצה שלא לשמן זענען זיי פסול לגמרי. די גמרא ברענגט נאך א שיטה אז ס'דא נאך א סארט קרבן א מנחה וואס ווערט פסול right away אויב מ'האט געמאכט קמיצה שלא לשמה. סאו אמר רב, מנחת העומר שקמוצה שלא לשמה, די מנחת העומר וואס מ'האט געמאכט קמיצה שלא לשמה, פסולה איז פסול פארוואס? הואיל ובאת להתיר, היות ס'איז געקומען מתיר זיין די נייע תבואה די חדש, ולא התירה, למעשה איז נישט געשען. די גאנצע תכלית פון די מנחת העומר איז געווען מתיר צו זיין די נייע תבואה מיט עסן. טאמער האט מען געמאכט די קמיצה שלא לשמה, you didn't hit the goal, ביסט נישט אנגעקומען צו די official end goal וואס האסט געוואלט אנקומען, אויב אזוי איז עס פסול אינגאנצן. וכן אתה אומר באשם נזיר, מ'זעט א similar זאך ביי אשם נזיר, ד' עמוד ב', ואשם מצורע ששחטן שלא לשמן, פסולין, and די reason פאר דעם איז, הואיל ובאו להכשיר ולא הכשירו, היות זייער גאול איז מתיר צו זיין די בעל הבית, און למעשה it didn't get there, אויב אזוי איז די תועלת נישט אנגעקומען, די האסט נישט אויפגעטון וואס מ'דארף טון מיט די קרבן און ממילא וועט עס זיין פסול שלא לשמה. פרעגט די גמרא תנן, אונז האבן געלערנט אין אונזער משנה, כל המנחות שנקמצו שלא לשמן כשרות, אלע מנחות וואס מ'האט געמאכט קמיצה שלא לשמן זענען כשר, אלא שלא עלו לבעלים לשם חובה, די exception to the rule was, חוץ ממנחת חוטא און מנחת קנאות. יעצט ואם איתא, אויב ס'איז אמת אז די מנחת העומר ווערט פסול right away מיט שלא לשמה, האסטו נאך איינס צוצולייגן צו די ליסט. ליתני נמי זאל מען אויך זאגן חוץ ממנחת העומר. now even though בדרך כלל זעהן מיר אמאל האט די גמרא ענטפערן תנא ושייר, דא היות ס'שטייט די ווארט חוץ מיינט עס א exact list, מ'קען נישט זאגן תנא ושייר ווען ס'שטייט די ווארט חוץ. so זאגט די גמרא איך האב דיר געגעבן עטליכע reasons פארוואס מ'קען נישט זאגן פארוואס די משנה האט נישט געלערנט די מנחת העומר אין די ליסט וואס ווערן פסול פון שלא לשמה. number one, כי קתני, ווען זאגט די משנה די הלכה לגבי א מנחה? כי קתני, בא יחיד, דווקא ביי א מנחה וואס קומט פון א יחיד, אבער בא ציבור לא קתני, מען רעדט נישט דא וועגן public קרבנות, די מנחת חוטא און מנחת קנאות זענען private citizens וואס ברענגען קרבנות, די מנחת העומר איז א community קרבן, מען רעדט נישט וועגן public קרבנות. נאך א תירוץ, כי קתני, מען האט נאר געלערנט בא בגלל עצמו, א קרבן וואס קומט אלס א unique קרבן איז א stand alone קרבן, אבער די מנחה בא בגלל זבח, ס'קומט צוזאמען מיט א צווייטע קרבן, לא קתני, רעדט מען נישט פון דעם, און די מנחת העומר קומט צוזאמען מיט די כבש העולה, די פסוק זאגט ועשיתם ביום הנבחם את העומר כבש תמים בן שנתו לעולה לה', אויב אזוי איז עס אנדערש פון א רעגולער מנחה וואס קומט פאר זיך אליינס. נאך א תירוץ, כי קתני הנך, אונז האבן נאר, די משנה לערנט נאר די וואס די סארט מנחות שאין קבוע להם זמן, there is no official date ווען ס'מוז קומען, אבל דקביע לה הזמן, למשל די מנחת העומר, לא קתני האט מען נישט געלערנט. קומט אויס רב בלייבט מיט זיין פשט אז היות די תכלית פון די עומר איז מתיר צו זיין די חדש, היות ער קען נישט אנקומען צו זיין גאול פון ווען ער האט געטראכט שלא לשמו, אויב אזוי איז completely disqualified, פסול לגמרי. למשל, אין בייגעלס bakery, לאמיר זאגן אז זיי וואלטן פארקויפט קאווע, and for whatever reason they stop selling coffee, וואלט די געשעפט ווייטער אנגעגאנגען, פארוואס? ס'איז נישט געמאכט אויף קאווע, ס'איז נישט קיין coffee געשעפט, ס'איז א bakery, פארקויפסט יא קאווע, נישט קאווע, די געשעפט וועט ווייטער גיין. אבער סטארבאקס, טאמער גייט ער אויפהערן פארקויפן קאווע, even though ער פארקויפט ווייטער cookies, גייט ער זיין out of business, זיין official identity איז קאווע. די זעלבע זאך, לאמיר רעדן פון א זאך וואס יעדער קען פארשטיין, ווען ס'קומט צו אינשורענס. מעס מיוטשועל איז א קאמפאני וואס די main זאך איז זיין whole life, compared צו די קליינע companies וואס די main זאך איז term. so היות די מעס מיוטשועל איז א main זאך איז whole life, אויב אזוי, מען לאכט מיך דא אויס פון אלע זייטן, אויב אזוי אויב מעס מיוטשועל האט אויף, קענסטו פילן מער comfortable מיט די whole life product, פארוואס? ווייל דאס איז זיין his bread and butter. מה שאין כן די קליינע קאמפאני וואס ער טוט אויך whole life, ס'וועט נישט גיין גוט, ער וועט אויפהערן פארקויפן, עס בלייבן קרח מכאן און קרח מכאן. די זעלבע זאך דא, די עיקר תכלית פון די עומר איז מתיר צו זיין די חדש. if for whatever reason ער קען נישט מתיר זיין, אויב אזוי it's completely disqualified, ער טוט נישט זיין גאול, ער טוט נישט זיין תכלית, ממילא איז עס completely פסול, מען קען עס נישט נוצן. אמר מר, האבן געלערנט אויבן, וכן אתה אומר באשם נזיר ואשם מצורע ששחטן שלא לשמן, איז עס פסולין, הואיל ובאו להכשיר די גאול איז געווען מכשיר צו זיין, ולא הכשירו זיי האבן למעשה נישט מכשיר געווען. תנן, האבן אונז געלערנט אנהייב מסכת זבחים, דף ב' עמוד א', כל הזבחים ששחטן שלא לשמן, כשרין, any זבח וואס מ'האט געשחטן שלא לשמן איז כשר, אבער אלא שלא עלו לבעלים לשם חובה, חוץ מפסח וחטאת. יעצט ואם איתא, אויב ס'איז אמת אז די צוויי אשמות ווערן אויך פסול מיט א מחשבה שלא לשמה, ליתני נמי זאל מען צולייגן צו די ליסט, האסט פסח, האסט חטאת, חוץ מאשם נזיר ואשם מצורע וואס זענען אויכעט פסול all the way, דבעו להכשיר ולא הכשירו, פארוואס האסטו נאר געלייגט נאר צוויי? זאגט די גמרא, כיוון דאיכא אשם גזילות ואשם מעילות, איז דאך דא די אשם גזילות און אשם מעילות דלכפרה אתו, זיי קומען מכפר זיין, אויב אזוי זענען זיי כשר אפילו ס'איז געווען שלא לשמה, לא פסיקא ליה קען מען נישט זאגן across the board די אשם איז אויך אויף דער ליסט אז די אשם ווערט פסול שלא לשמה, ווייל די וואס זענען כפרה איז נישט אין יענע ליסט. פרעגט די גמרא, מאי שנא אשם נזיר ואשם מצורע וואס ווערן פסול שלא לשמו, מבעי להכשיר ולא יכשירו האט מען מסביר געווען, since they didn't get their goal, אויב אזוי זענען זיי פסול לגמרי. הני נמי, די אשם גזילות און אשם מעילות, בעי לכפרה זענען געקומען מכפר זיין, און ולא כיפרו, למעשה האבן זיי נישט מכפר געווען, אויב אזוי זאלן זיי אויך זיין פסול לגמרי, למעשה they didn't get to their goal, זיי האבן נישט אנגעקומען צו זייער תכלית הנרצה, זאלן זיי join ען די ליסט. אמר רבי ירמי', מצינו שחילק הכתוב בין מכפרין ובין מכשירין. אונז זעהן אין די פסוק ס'דא צוויי categories, ס'דא קרבנות וואס זענען מכפר, ס'דא קרבנות וואס זענען מכשיר. ס'דא וואס קומען מכפר זיין פאר די בעל הבית, ס'דא וואס קומען מכשיר זיין אז די בעל הבית זאל קענען עפעס טון וואס ער האט נישט געקענט טון ביז יעצט. די חטאת און אשם בדרך כלל זענען קרבנות וואס קומען מכפר זיין אויף certain עבירות. אבער ס'דא אמאל וואס זיי קומען מכשיר זיין. לאמיר טראכטן פון די אשם נזיר און די אשם מצורע. די עיקר goal איז, דער נזיר זאל יעצט קענען אנהייבן, ער איז געווארן טמא, ער זאל קענען אנהייבן ציילן זיין נזירות פון פריש. דער מצורע זאל יעצט קענען אריינקומען צווישן די רעסט פון כלל ישראל אריין אין די מחנה. so רבי ירמי' ווייזט אונז, ס'דא א חילוק צווישן די קרבנות וואס קומען מכפר זיין צו קרבנות וואס קומען מכשיר זיין. און די כלל וועט זיין, מכפרין אית בהו דאתי לאחר מיתה, ווען קרבנות וואס זענען מכפר, איז דא אזעלכע וואס קענען קומען אפילו די בעל הבית איז געשטארבן, אבער מכשירין לית בהו דאתי לאחר מיתה, ווען ס'קומט צו א קרבן וואס קען מכשיר זיין, די goal איז מכשיר צו זיין, דאס קען נישט קומען לאחר מיתה. זעהן מיר פון דעם א יסוד, אז די דין מכשירין איז הארבער ווי די דין פון מכפרין. אויב אזוי לגבי אונזער שמועס זאל מען אויך מאכן די חילוק, די מכשירין וואס קומען שלא לשמן, היות ס'איז הארבער, זענען פסול לגמרי. די מכפרים וואס ווערן נישט פסול לשלא לשמם, נאר די בעל הבית גייט נישט יוצא זיין, are on a lower level. רבי ירמי' וועט דיך ברענגען א ראיה אז די מכפרים קען מען ברענגען אפילו לאחר מיתה, מה שאין כן מכשירין קען איך נישט ברענגען לאחר מיתה, דתנן, ס'האבן געלערנט אין מסכת קינין. האשה, א פרוי וואס האט געהאט א קינד, זי האט כדי זי זאל ווערן ריין, דארף זי ברענגען א חטאת מיט א עולה, ווענדט זיך א זכר נקבה ווען מען גייט עס ברענגען. שהביאה חטאתה, זי האט געברענגט איר חטאת, ומתה זי איז געשטארבן פאר זי האט געקענט ברענגען די עולה. איז די הלכה, יביאו יורשין עולתה, די יורשין גייען מקריב זיין די קרבן וואס זי האט זיך אונטערגענומען צו ברענגען. אבער טאמער האט זי ערשט געברענגט עולתה ומתה, זי איז געשטארבן פאר זי האט געברענגט די חטאת, זי האט נאר מקריב געווען די עולה, לא יביאו יורשין חטאתה זאלן די יורשין נישט ברענגען די חטאת, ווייל א חטאת שמתו בעליה גייט מען נישט מקריב זיין, so ס'איז דא פינף פעלער פון חטאת שמתו בעליה, ס'איז הלכה למשה מסיני, מ'גייט עס נישט מקריב זיין, מ'גייט עס לאזן אויסגיין, מ'וועט עס לאזן שטארבן. נאר ביי די פאל, די חטאת איז א מכשיר, און די עולה איז א מכפר, נאך די חטאת קען זי שוין עסן די קדשים even though מ'האט נאכנישט געברענגט די עולה. זעהן מיר פון דעם אז א מכשיר קען מען נישט ברענגען לאחר מיתה, א מכפר קען מען יא ברענגען לאחר מיתה. זעהן מיר פון דעם אז א עולה וואס איז משמש כמכפר קען מען ברענגען לאחר מיתה. זעסטו א קלארע זאך, ס'איז נישטא קיין כפרה לאחר מיתה, אבער מיט דעם אלעם קען מען מקריב זיין די קרבן המכפר לאחר מיתה. זעהן מיר פון דעם אז די מכפרים even though מ'קומט נישט אן צו די official goal ווי ער האט געוואלט אנקומען, קען איך עס נאך אלץ מקריב זיין. מה שאין כן מכשירין וואס איך קען נישט ברענגען לאחר מיתה, זעסטו אז מכשירין היות ביסט נישט אנגעקומען צו די goal קען איך עס נישט ברענגען ווייל ס'איז פסול completely. so אין די ספר פון ר' אברהם ברענגט ער דארטן אז די אמאליגע די early early יארן צוריק האט די וויזשניצע קהילה געבויט א געקויפט א חלקה אויף די הר הזיתים און מ'האט שוין באגראבן דארטן עטליכע פון די מתים, עטליכע פון די קהילה האט מען נעבעך באגראבן דארטן. א שטיק צייט שפעטער איז אונטערגעקומען א געלעגנהייט צו קויפן א חלקה אויף די הר המנוחות, ס'איז געווען אסאך א בעסערע געשעפט, מען קען סאך גרינגער אנקומען, ס'איז געווען סאך ביליגער, ס'איז געווען סאך גרעסער, און די קהילה האט געוואלט change ן און פארקויפן די אלטע חלקה פאר די גערער קהילה דאכצעמער, און קויפן די נייע חלקה אויף די הר המנוחות. די פראבלעם איז, היות מען האט שוין באגראבן דארטן עטליכע פון די קהילה, וואס האבן געוואלט ליגן צווישן וויזשניצע אידן, קען זיין מען גייט זיי בא'עוול'ן ווען מען גייט עס פארקויפן פאר צווייטע קהילות גייען האבן neighbors פון אנדערע קהילות. זענען זיי אנגעקומען צו ר' משה'לע, די ישועות משה פרעגן מעג מען עס טון אדער נישט? האט ער געזאגט ער וויל נישט פסק'נען, מען זאל גיין צו רב וואזנער די שבט הלוי. זיי זענען געקומען צו רב וואזנער האט ער געזאגט אז נישט קיין פראבלעם מען קען עס פארקויפן לכתחילה, ס'איז נישט קיין שום issue, און ער האט מסביר געווען אויף א זייער שיין אז דאס איז א דבר פשוט, אויב א חסיד וועט קומען ער וועט וועלן קויפן א חלקה בחיים חיותו, און בשעת ער לעבט נאך גייט מען וועלן פארקויפן די צו א צווייטע קהילה, מען וועט וועלן change ן, דאס איז זיכער א מקח טעות, ער האט געוואלט ער וויל ליגן מיט וויזשניצע אידן, ער וויל ליגן מיט די חבורה, און אויב דו פארקויפסט עס, האסט אים בא'עוול'ט, האסט אים נישט געגעבן וואס ער האט געקויפט. דא רעדט מען דאך וועגן די מתים, דא מ'רעדט נישט פון קיין לעבעדיגע מענטשן, ס'איז נוגע בעולם הזה, דא אויף די וועלט איז דא א חילוק צווישן די קהילה יענע קהילה, אבער עולם האמת איז נישטא קיין נפקא מינה צו וויזשניץ, גער, טשערנאביל, בעלז, ליטאים, ספרדים, אלעס איז איינס, די עיקר חילוק גייט זיין איין חילוק and only one חילוק. איז יענער געווען א עובד אלקים אדער נישט געווען קיין עובד אלקים, איז ער געווען א ערליכע איד אדער נישט, און לגבי זיי הייסט עס נישט קיין מקח טעות ווילאנג דו לייגסט נאר דארט אריין א שומר שבת איז נישט קיין שום פראבלעם, נאך א שאלה וואס קען זיין לאחר מיתה. זאגט די גמרא מתקיף לה רב יהודה בריה דרבי שמעון בן פזי, מכשירין נמי מי לית בהו דאתי, זאגסט אז ס'נישטא אזא זאך מ'זאל ברענגען א מכשירין לאחר מיתה. ס'איז דאך דא עפעס, כ'וועל דיך ווייזן, ס'איז יא דא מכשירים וואס מ'ברענגט לאחר מיתה. והתנן, ס'האט מען געלערנט מסכת מעילה, המפריש מעות לנזירותו, א נזיר וואס האט אפגעשיידט געלט צו ברענגען זיינע קרבנות ווען ער ענדיגט זיין נזירות, ולא חילק, ער האט נישט געזאגט בפירוש וועלכע געלט זאל גיין צו וועלכע קרבן. די משנה רעדט דארט וועגן א נזיר האט צוגעגרייט געלט פאר די קרבנות וואס ער גייט ברענגען נאכדעם, אין general ווען ער גייט ענדיגן די נזירות, ער האט נישט געזאגט די געלט זאל גיין פאר די געלט, פאר די קרבן, די געלט זאל גיין פאר די קרבן, הייסט די געלט מעות סתומין, ס'איז סתם געלט אוועקגעלייגט פאר קרבנות אבער ס'שטייט נישט קלאר וואס ס'איז, איז די הלכה לא נהנין מ'טאר נישט הנאה האבן פון די געלט און אויב יא האסט עובר געווען האסט יא הנאה געהאט, לא מעלין גייט מען נישט האבן די דין מעילה, ער דארף נישט ברענגען קיין אשם מעילות און צולייגן א קרן וחומש, פארוואס? מפני שראויין לבוא כולן שלמים, די אלע געלטער קען מען ברענגען אלס א קרבן שלמים, ביי קדשים קלים איז נישטא קיין דין מעילה ביז נאך די שחיטה און זריקה, וואס דעמאלס קען מען מועל זיין אין די אימורים ווייל די אימורים are considered at that point almost אזוי ווי קדשי קדשים, היות ס'איז מעגליך אז די געלט גייט אנקומען צו א שלמים anyway איז נישטא די דין מעילה ווייל ער האט נאכנישט געזאגט וועלכע קרבן ער גייט ברענגען. וואס וועט זיין אויב מת טאמער נזיר איז געשטארבן פאר געברענגטע קרבנות, קען מען שוין נישט מקריב זיין די קרבן נזירות לאחר מיתתו, והיו לו מעות סתומין, ער האט געהאט געלט ער האט נישט געזאגט exactly וואס מען זאל טון מיט די געלט פאר וועלכע קרבן, ער האט נישט געזאגט וועלכע געלט זאל גיין צו וועלכע קרבן, איז די הלכה יפלו לנדבה זאל מען עס ברענגען פאר די עולת נדבת ציבור. טאמער איז אבער געווען מפורש און ער האט מייחד געווען דער געלט גייט פאר דער קרבן דער געלט גייט פאר דער קרבן, איז די הלכה אזוי, דמי חטאת יוליך לים המלח, די געלט וואס האט אוועק געלייגט פאר די חטאת ווארף עס אריין אין די ים המלח זאל עס דארטן פארשימלט ווערן, מען זאל נישט הנאה האבן פון די געלט, ווייל ווען די נזיר וואלט געלייגט געלט פאר די חטאת לפני מותו, איז האט עס א דין יעצט אז ער איז געשטארבן אזוי ווי א חטאת שמתו בעליה, וואס די חטאת ווען ס'וואלט געווען א לעבעדיגע חטאת וואלט עס געגאנגען למיתה. אויב אזוי די זעלבע זאך גייט מען טון מיט די געלט פאר די חטאת גייט מען עס אוועק ווארפן איינמאל די בעל הבית איז געשטארבן מען טאר נישט הנאה האבן דערפון. לא נהנין, מען טאר נישט הנאה האבן פון זיי לכתחילה, ולא מעלין, אבער בדיעבד דארף מען נישט מועל בהקדש זיין, היות די הלכה איז לאיבוד, הייסט עס נישט קדשי השם ממש, איז עס נאר אסור מדרבנן, ממילא נישטא די דיני מעילה. דמי עולה, די געלט וואס איז אוועקגעלייגט פאר די קרבן עולה, יביא בהן עולה זאל ער קויפן א קרבן עולה, מועל בהן דארט איז יא דא די דין מעילה. ווען די נזיר האט מקדיש געווען געלט פאר די עולה קען מען עס מקריב זיין לאחר מותו. דאס האבן מיר געלערנט אין די משנה אין קינים, דאס האב איך שוין דערמאנט אויבן, אז די יורשי היולדות גייען עס ברענגען אפילו לאחר מיתה, אויב אזוי איז יא דא די דיני מעילה. דמי שלמים יביא בהן שלמים זאל מען ברענגען א שלמים ונאכלין ליום אחד, מען קען עס נאר עסן, נישט אזוי ווי די רעגולער שלמים, מען האט נאר איין טאג עס צו עסן, ואין טעונין לחם מען דארף נישט צוברענגען די ברויט. והעולה שלמים דנזיר דמכשירין נינהו, דאס איז א, זיי זענען מכשיר, פארוואס ווייל פון יעצט און ווייטער גייט ער ענדיגן די דיני נזירות, ער קען יעצט ווערן א רעגולער citizen, ער קען שוין עסן טרויבן און טרינקען וויין, וקאתי לאחר מיתה, זעהן מיר אז ס'איז יא דא קרבנות וואס מען קען ברענגען לאחר מיתה. אמר רב פפא, הכי קאמר רבי ירמי', אזוי האט רבי ירמי' געמיינט צו זאגן, לא מצינו הכשר קבוע, א קרבן וואס איז מכשיר און ער איז די איינציגסטע מכשיר, there is nothing else וואס זאל מכשיר זיין די בעל הבית דבא לאחר מיתה. אבער די נזיר, ווען מ'רעדט וועגן די קרבנות פון די נזיר, הכשר שאינו קבוע, הייסט עס נישט קיין קרבן קבוע, ווייל each פון די קרבנות קען מען ברענגען separately מתיר צו זיין די נזיר, ס'קען טון די דזשאב אז ער זאל שוין מעגן עסן. דאמר מר ווייל מ'איז היי עמוד א' האבן צוזאם געלערנט אין א משנה מסכת נזיר, גילח על אחת משלשתן, ער האט אפילו געדארפט ברענגען דריי קרבנות די נזיר, אויב ער האט געטון איין קרבן און ער האט זיך אפגעשוירן, יצא האט ער יוצא געווען די חוב, און היות ס'איז א הכשר שאינו קבוע, עס איז נישט די איינציגסטע קרבן וואס גייט אים מתיר זיין, קען מען עס ברענגען אפילו לאחר מיתה אזוי ווי מ'זעט אנדערע פלעצער. אבער דער כלל וואס אונז האבן געזאגט אז די אשם נזיר, די אשם מצורע וואס זיי זענען די יחיד וואס זענען מסדר די הכשר, אזא סארט קרבן קען מען נישט ברענגען לאחר מיתה. אבער לאמיר נאר זיך אפשטעלן פאר א second און קלאר מאכן, ווען מ'זאגט א אשם נזיר, איז דאס נישט די חלק פון די דריי קרבנות וואס אונז האבן געזאגט אז אויב האט ער זיך אפגעשוירן אויף איינע פון די דריי האט ער יוצא געווען, וואס זיי הייסן א הכשר שאינו קבוע. so ביי די דריי איז רעדט מען וועגן א נזיר טהור, א ריינער מענטש, ער ענדיגט זיין נזירות, דאמאלס זאגט מען אים גילח על אחת מהן, האסטו יוצא געווען. ווען אונז זאגן מיר די ווארט אשם נזירות רעדט מען וועגן א נזיר וואס איז געווארן טמא און ער האט מפסיק געווען די ימי נזירות, ער דארף אנהייבן פון פריש, ער דארף האבן א כפרה פאר ער קען אנהייבן ציילן די דרייסיג טעג פון פריש, דאס קומט נאר דורך א אשם, פארדעם הייסט די אשם א מכשיר קבוע. מיתיבי איך וועל דיר פרעגן א קשיא, אונז האבן געלערנט אשם מצורע שנשחט שלא לשמו, א אשם מצורע מ'האט געשחט'ן שלא לשמו, או שלא נתן מדמו על גבי בהונות, ער האט נישט ארויפגעלייגט די בלוט אויף די פינגערס פון די מצורעות, האט עס א דין הרי זה עולה לגבי מזבח, וטעון נסכים מען דארף ברענגען נסכים אזוי ווי אשם מצורע, אבער מיט דעם אלעם היות ער האט עס נישט געטון ריכטיג האט דער מצורע נישט יוצא געווען, וצריך אשם אחר להכשירו, און ער דארף ברענגען אינגאנצן א צווייטע קרבן. שטייט בפירוש אין די ברייתא אז אשם מצורע וואס מען האט געשאכטן שלא לשמו לייגט מען אויף די מזבח, נישט אזוי ווי רב האט געזאגט, רב האט געזאגט ס'איז פסול ווייל ס'איז בא להכשיר ולא הכשיר, didn't get to his goal, און דא זעהן מיר בפירוש מען גייט עס יא מקריב זיין, זאגט די גמרא תיובתא דרב ס'איז טאקע א גוטע קשיא, ס'איז אפגעפרעגט, אונז האבן מיר נישט קיין תירוץ, נאר די תוספות רעדט אויס, בעצם האט מען געקענט זאגן אז רב איז א תנא ופליג, ער קען זיך דינגען מיט א ברייתא אבער for whatever reason די גמרא האט עס נישט אנגענומען. ביי די מכה פון דם זעהן מיר אין די פרשה שטייט אין פסוק ויחפרו כל מצרים סביבות היאור מים לשתות, זיי האבן געגראבן ארום די נילוס, זיי האבן געזוכט צו טרעפן וואסער. Now, ס'איז ידוע אז יעדע מכה האט געהאט אסאך אסאך חלקים, מ'זאגט אזוי אין די הגדה, פארשידענע שיטות וויפיל יעדע מכה האט געהאט, ס'איז נישט נאר געווען די מכה וואס שטייט אין די תורה, נאר ס'איז געווען אסאך ענפים צו דעם. וואס איז די יסוד וואס די תורה האט דא צוגעלייגט, זיי האבן געגראבן צו טרעפן וואסער, די עיקר איז, זיי האבן נישט געהאט קיין וואסער צו טרינקען, וואס וויל די פסוק דא מרמז זיין? זאגט דער חתם סופר, א beautiful כאפ, ער זאגט אז חזל זאגן, ווען די מכות האבן זיך אנגעהויבן, פון ווען די original מכה האט זיך אנגעהויבן, האבן די אידן אויפגעהערט ארבעטן פאר די מצריים. ביז אהין, משך הונדרעט יאר אדער מער, איז נישט געווען אזא מושג א מצרי זאל האלטן א shovel אין די הענט, ס'איז נישט געווען אזא זאך. די second ער האט געדארפט האבן א shovel, ער האט געדארפט האבן עפעס ארבעט, האט ער געכאפט א איד אין די גאס, ער האט אים געהייסן ארבעטן. פון ווען די מכות האבן זיך אנגעהויבן, האלטן ביי מכות דם, איז דאס געווען די ערשטע מאל וואס דאס האט זיך גע change ט. נישט נאר דער אפיציר האט געדארפט אליינס גראבן, נאר ער איז נשפל געווארן, ער איז פארשעמט געווארן, דער איד איז געשטאנען אויף די זייט און געלאכט. דאס איז סאך ערגער ווי די עצם מכה וואס איז געווען, די השפלה וואס די מצרי האט געהאט, דאס איז געווען די גרעסטע חלק פון די מכה, דאס זאגט די פסוק, ויחפרו, זיי האבן געדארפט אליינס גראבן בשעת די אידן האבן געקוקט, דאס איז געווען די גרויסע ווייטאג פון די מצרי, on that note, have a wonderful day and thank you for listening.